Astagfirullah, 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 astagfirullah. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Kitabul Haji wal Umrah. Ini masalah bab masalah haji dan umrah. Ini. Jadi Kitabul Haji wal Umrah. Nah, jadi apabila orang handak beribadah tulak haji, baumrah, wajib belajar ilmunya. Nah, mudah-mudahan ai kita membaca nih, kada ada talihat pang lagi duitnya nih. Mudahan berkat membaca ini dimudahkan Allah Subhanahu wa Taala tulak haji dan umrah. Takriful haji lugatan. Nah, ini takrif haji pada logat. Nah, napa ngaran haji tu al-qasdu, yaitu mangkasad, artinya haji tu. Wa syar'an, secara syariat nih. Qasdul baitillahil haram linnusuki. Nah, jadi nang ngaran orang bahaji secara situ mangkasad Baitullah linnusuki, untuk beribadah. Nah, jadi nang ngaran orang haji itu menuju Baitullah tu pertama tu niatnya bujurakan tu beribadah, untuk beribadah. Jangan hanya pina handak bajalan ke situ kamari ja handak. Jadi niat pertama dahulu, artinya orang bahaji qasdu baitillahil haram linnusuki, untuk beribadah. Nah, itu. Jangan handak pak dikira orang pahaji, jangan, penting beribadah dulu, menunaikan kewajiban Allah Subhanahu wa Taala. Nah. Wa ta'riful umrah lugatan, dan dengan ta'rif umrah secara lugat apa? Az-ziyarah, yaitu ziarah. Jadi umrah tu ziarah aja. Nah, itu. Wa syar'an ziyaratu baitillahil haram linnusuki. Nah, secara syariat nang ngaran orang beumrah itu adalah menziarahi Baitullahil Haram untuk beribadah. Nah, adapun haji tadi lah mangkasad menuju Baitullah untuk beribadah jua, tapi beda. Nah, jadi orang umrah tu ziarah aja kisahnya. Itu ziarah. Nah, itu. Gawiannya sama aja pang. Gawian orang bahaji lawan umrah tu sama. Cuma bedanya orang bahaji ada wukuf di Arafah dan melontar di Mina. Kalau orang umrah hanya tawaf, sa'i, cukur. Nah, itu sudah. Adapun orang bahaji wukuf di Arafah dan melontar di Mina. Nah, itu bedanya. Jadi bedanya orang tulak haji itu lawan umrah itu ada wukuf di Arafah. Apabila kada umpat wukuf di Arafah, kada termasuk haji. Nah, itu makanya pian wukuf di Arafah itu hati-hati, ada batas-batasannya. Pemerintah Arab Saudi sudah membatasi. Apabila kita di luar daripada batas itu, nah, kada tabuat tuh, mulai waktu imbah juhur sampai maghrib kada tabuat di batas padang Arafah, nah maka kada dimakan haji. Wajib diqadha tahun kaina ada duitnya. Wal aslu fi wujubil haji qauluhu ta'ala, dan bermula asal wajibnya haji firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a sabila, dan bagi Allah atas manusia itu menunaikan haji ke Baitullah bagi orang nang kuasa ke sana bajalan, nang kuasa. Nah, itu. Jadi orang haji ini masalah bacaannya sunat, cuma gawian fisiknya itu nang wajib. Bacaan-bacaannya sunatnya, pian apa, pian tawaf di Baitullah tuh biar kada babacaan sah aja. Nah, itu. Nah, jadi asal wajib Haji itu dalilnya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a sabila," dan bagi Allah lah, bagi manusia itu menunaikan haji bagi siapa nang kuasa bajalan. Kuasa ni fisiknya dan ongkosnya. Nah, itu. Fisiknya kawa, ongkosnya pulang kadada. Nah, itu. Ongkosnya ada, fisiknya pulang kada kawa, garing urangnya, kada wajib jua. Itu jadi harus keduanya. Wa sunnatu fardihi fi sanati sadisah min hijrati wa qila sanati tasi'ah. Bermula tahun kewajiban, diwajibakannya haji itu pada tahun kebila? Pada tahun nang keenam daripada hijrah Nabi. Nah, jadi nang waktu di Makkah tu Nabi kada wajib lagi bahaji, kada diwajibakan lagi bahaji. Nah, itu. Nah, sesudah Nabi hijrah ke Madinah pas tahun nang keenam, lalu turun ayat, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Ada nang memadahkan tahun nang ke-10, nang ketujuh, nah itu. Nang kesembilan, tahun kesembilan, nah itu. Fadluhu, bermula kelebihannya nih, kelebihan urang bahaji nih. Fil hadis, dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa? Al umratu ila umrati kafaratun lima bainahuma, wal hajjul mabruru laisa lahu jazaa'un illal jannah. Bermula umrah kepada satu umrah nang lainnya itu penebus dosa bagi antara dua umrah tadi, kifarat dosa antara dua umrah. Umpamanya pian hari ini baumrah, nah, isuk baumrah pulang, hari di antara hari itu ada tagawi dosa, nah, itu dihapusakan oleh kedua umrah tadi. Dan bermula haji nang diterima, tiada balasan itu adalah surga. Nah, jadi urang balasan tulak haji itu munnya mabrur itu adalah surga. Nah, itu. Tapi pang berat tuh. Berat gawiannya. Jangan sampai menyakiti urang macam-macam dah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tabi'u bainal haji wal umrati fa innahuma yunfiyani az-zunuba wal faqra. Kama yunfil kiru al khabasal hadis wal zahabi wal fiddah." Jadi jar Nabi, ikutakan olehmu antara haji dan umrah itu, artinya apabila bahaji, baumrah. Jangan bahaji ja kada baumrah. Nah, itu. Jadi Nabi, ikutakan olehmu antara haji dan umrah. Nah, ini. Nah, ini ikutakan antara haji ini ada sebagian memadahkan dalil haji ifrad badahulu. Nyakinakan gawian urang haji itu ada tiga. Pertama haji ifrad, nang kadua haji apa? Hah? Haji tamattu. Nang katiga haji kiran. Haji ifrad ni mendahulukan haji, hanyar baumrah. Ini barat gawiannya pian. Mulai makai ihram kada boleh dipacul lagi. Nah, mun hari kadalapan datang bisa ai. Mun hari pertama Julhijjah datang kada sanggup pian kira-kira ada. Mulai hari pertama Julhijjah kada bapaculan lagi ihram, manjaga napa nang gawian nang haram-haram ihram nang ngalih. Nah, itu. Pangganalnya pahalanya haji ifrad. Nah, ini. Ya, mun haji hari kedelapan umpamanya datang ke sana ke Makkah, nah, pakai ihram langsung isuk hari kesembilan langsung ke Arafah aja lagi. Amun saminggu lagi lucut banar manahani. Nah, itu. Itu. Nang kadua haji tamattu. Ya, nang kebanyakan buhan kita Indonesia nih gini. Datang ke Makkah sana, baihram, umrah, tawaf, sa'i, cukur, halal, bulih dapat pacul ihram. Kaina baasa hari kesembilan hanyar ke Arafah. Cuma wajib bayar dam. Nah, ini. Nang katiga, haji kiran, maimbaiakan satu kali niat, imbaiakan nawaitul hajja wa umrata, kaduanya. Nah, itu. Haji kiran. Cuma rajin kebanyakannya orang haji ifrad ini bisa bubuhan pejabat-pejabat tinggi itu ya. Nang dijagai itu kan hari ke-8 datang, isuk langsung Arafah, kena imbah hari ke-10, kadang-kadang hari ke-12 sudah bulik inya. Nah, itu. Kenapa bisa maambil nafar awal? Nah, itu. Karena bahwasanya haji dan umrah itu adalah menghilangakan dosa dan kepakiran. Nah, ini. Amunnya bujur gawiannya tuh. Kama yunfil kiru khabasal hadid wal jahabi wal fidah. Sebagaimana menghilangkan dibanamnya emas dan pirak akan apa, kekotoran-kotorannya itu kan. Orang emas nang pina lawas tadi ya, apa, dipakai itu kan bekotor macam-macam tuh, dibakar lalu bersih pulang ya, murni emasnya. Sama itu jua orang bahaji dan baumrah, pahalanya itu menghilangkan dosa dan kepakiran. Walaisa lil hajjati mabrurati sawabun illa jannata, dan tidak ada bagi orang haji nang mabrur itu pahala daripadanya melainkan surga. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man hajja hajjal baita falam yarfus walam yafsuq raja kayaumi waladi ummihi." Barang siapa bahaji ke Baitullahil Haram, tidak inya baucap pandiran nang kada bagus dan kada manggawi nang fasik, bulik datang itu seperti dilahirakan mamanya nang hanyar malahirakan. Nah, jadi pahala orang bujur-bujur bahaji tu nang kada manggawi ucapan nang kotor, kada manggawi nang fasik-fasik itu, bulik datang bahaji atau baumrah itu adalah seperti bayi nang dilahirakan mamanya. Nah, makanya pian nang afdalnya tuh orang datang haji tuh badoa pian, orang datang haji tuh apa? Orangnya barasih 40 hari. Nah, itu. Jadi nang kabul doa tuh orang barasih. Ya, makanya apabila orang minta doakan, ya sidin suruh bedahulu berdoa, kenapa sidin barasih? Nah, itu. Kita mengambil berkah sidin dulu nih. Nah, itu. Cuma kadang-kadang ja macam godaannya pengelola, apalagi dua laki bini macam-macam. Nah, itu tadi godaannya tuh. Sana ganal. Nah, itu. Wal hajjul mabruru, bermula haji mabrur ni ta'rifnya nih. Wa huwa allazi la yukhalituhu ismun min hina ihrami ila hini tahallulihi, wa qila al hajjul mabrur huwal maqbul. Ini. Lalu jar para ulama, bermula haji nang mabrur itu adalah haji nang kada bercampur dengan dosa mulai baihram sampai tahallul. Nah, ini. Ibarat kalo lah menjaga dosa. Jadi nang haji mabrur tu jar sini nah pendapat ulama, nang ngaran haji tu mulai baihram sampai tahallul kada tagawi dosa. Nah, ini. Kada tagawi dosa tuh. Nah, makanya jar guru-guru kami bahari sidin, amun tulak haji tu sidin, mun turun mulai di Gadung ayu ja bakawan sampai di Masjidil Haram tu jangan lagi bapisah. Amun bakawan ke sini macam-macam bapandir badu urang nang dikisahkan lagi. Sebagaimana pahalanya di Makkah tu ganal, dosanya ganal jua. Ya, Wa qila al hajjul mabrur huwal maqbul, bermula haji nang mabrur itu adalah nang diterima. Wa ba'duhum, sebagian ulama madahkan al hajjul mabrur huwa ay ya'mala bi jami'il arkani wal wajibati wa sunani ma'a tarki jami'il ma'asi saghiraha wa kabiraha min bidayati ihrami ila tahalluli sani ma'al ikhlasi wa hilil nafaqati. Nah, ini berat lagi pulang. Ujar pendapat ulama, sebagian ulama, nang ngaran haji mabrur itu lah manggawi sakalian rukun-rukun nang wajib haji dan sunat-sunatnya, beserta meninggalakan dosa, sakalian dosa, baik nang halus atau nang ganal. Nah, semuanya. Berat kada? Berat kalo lah, nang ngaran haji, predikat haji mabrur itu berat. Mulai pamulaan baihram sampai tahalul nang kadua. Yalah. Inya kan apabila urang sudah wukuf di Arafah, yalah, wukuf di Arafah. Habis napa? Maluntar. Tuntung maluntar tu, apalagi ini buhan pian nang haji ja nah, ulun kada tahu nah. Makanya urang handak tulak haji tu balajar lawan urang nang suah haji, ulun kada tahu nah. Imbah maluntar tu napa? Tawaf kah? Munnya kawa tawaf-tawaf dulu, atawa kena kaina haja. Nah. Nang boleh bapakaian nang baik itu imbah napa? Imbah melontar kah? Imbah tawaf kah? Pon. Nah, imbah, imbah melontar, apa, hari raya tawaf. Nah, imbah tawaf tu kan boleh apa? Bapacul ihram. Nah, tu tahalul awal ja hanyar. Nah, sudah tuntung melontar hari berapa tah? 11, 12, 13. Nah, nang boleh bapakaian baju nang baju, napa? Nang macam-macam tuh sudah. Nah, itu tahalul sani. Serta ni ikhlas. Dan pulang, wa hillin nafaqati, dan halal nafkahnya. Nah, itu berat kalo lah. Jadi di sini pendapat di sini nih, yaitu adalah manggawi sakalian rukun-rukun nang wajib-wajibnya. Inya kaya dini, urang haji tu rukun lawan wajib-wajibnya babida. Adapun sembahyang sama aja. Nah, itu amun haji lah lain. Beserta meninggalkan maksiat nang halus dan nang ganalnya dari permulaan berihram sampai tahalul sani, ma'al ikhlasi, serta ikhlas, wa hillin nafaqati, dan halal nafkahnya, ongkosnya nih. Itu kan barat gawiannya nih, ongkosnya ganal, gawiannya barat jua. Itu makanya pahalanya surga. Nah, itu umpamanya orang tuntung bahaji tuh, tuntung bahaji nih, umpamanya sudah tuntung bujur-bujur sidin ini niat ikhlas macam-macam nih, meninggal tuh surga tuh balasannya sudah. Kenapa? Ya kada berdosa lagi napa, tuntung beribadah. Nah, itu. Wa qad hajjan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hajjatan wahidatan fi sanatil asyir ba'da hijrati, wa hajja qabla hijrati hijajan katsiratan la tuhsa. Ini. Dan sungguh berhaji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu kali haji pada tahun nang ke-10 sesudah hijrah. Nah, Nabi bahaji sakali haja dalam sesudah hijrah Nabi itu ke Madinah, sakalinya itu pada tahun nang ke-10 Nabi. Wa hajja qabla hijrati hijajan katsiratan la tuhsa, dan berhaji Nabi sebelum hijrah itu haji nang banyak, nang kada terhingga banyaknya. Nah, itu Nabi. Sebelum hijrah tu Nabi bahaji. Hanya kan haji tu mulai bahari sudah, mulai Nabi, zaman Nabi Ibrahim. Nah, itu. Cuma ada pendapat ulama, dua orang nabi nang kada bahaji. Siapa? Nabi Saleh, siapa? Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Nah, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh. Nah, dua tuh. Kenapa? Karena waktu Nabi Nuh itu kan banjir bandang, Ka'bah diangkat ke langit. Nah, itu. Lalu sesudah zaman Nabi Ibrahim diperbaharui Ka'bah. Nabi Ibrahim itu memperbaharui bakas batas-batasnya bahari jua. Zaman Nabi Nuh kan banjir bandang diangkat Ka'bah, lalu dua orang nabi kada bahaji. Wa qad i'tamara sallallahu alaihi wasallam arba'a umarin, dan sungguh baumrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam empat kali baumrah. Pertama, umratu Hudaibiyah fi Dzulqa'dah sanah sadisah. Pertama, umrah Hudaibiyah di bulan Dzulqa'dah pada tahun nang kaanam. Nang kadua, umratul qada fi Dzulhijjati sanah sabi'ah. Nang kadua, baumrah mangqada pada bulan Dzulqa'dah tahun nang katujuh. Yang ketiga, umratun ba'da intihai ghazwati Hunain, uhrima biha min Ji'ranah fi Syawal sanah saminah. Nang ketiga, Nabi beumrah pada sesudah selesai beperang Hunain, beihram Nabi biha dengan itu umrah daripada Ji'ranah, daripada bulan Syawal pada tahun nang kadalapan. Yang keempat, umratun ma'al hujaji ala man qala innahu hajja qiran. Dan nang keempat, Nabi suah umrah bahaji, bahkan bahaji tuh diimbayakan sidin nih, baumrah beserta haji, itu adalah pendapat haji qiran. Nah, itu. Nah, jadi Nabi seumur hidup haji nang wajib tu ada sakali. Nah, itu sebelum hijrah sidin beberapa kali bahaji, rancak kada terhitung lagi. Cuma baumrah hanya empat kali. Wa hukmul haji fardu ainin bil ijma. Nah, ini. Bermula hukum haji itu fardu ain bil ijma dengan pendapat melalui ijma Quran, hadis, dan ijma ulama kias macam-macam. Takumpul semuanya tah. Nah, itu. Nah, jadi fardu ain. Wa hukmul umrati, bermula hukum umrah fardu ainin fi mazhab Imam Syafi'i. Nah, ini. Bermula baumrah itu fardu ain menurut pendapat Imam Syafi'i. Nah, jadi pendapat imam lain tu manakan baumrah tu ada nang kada wajib. Nah, itu. Tapi pendapat imam kita Syafi'i, baumrah itu hukumnya wajib. Wa qila innaha sunnatun muakkadatun. Ada nang satu kaul madahakan itu adalah sunat muakkad. Pendapat siapa nih ini? Itu mazhab Imam Maliki dan Hanafi. Nah, jadi Imam Maliki dan Imam Hanafi baumrah tu sunat aja. Kada wajib. Wa inda Hanabilah, pendapat Imam Hambal, kaulan itu perkataan wajibun wa sunnatun, itu wajib dan sunat. Nah, itu. Nah, jadi Imam kita Syafi'i baumrah itu hukumnya wajib. Nah, adapun mazhab Imam Malik dan Imam Hanafi itu sunat aja. Nah. Wala yajibani bi umri illa maratan wahidan wa qad yajibul hajju aksara min marataini idza kana nazran au qadaan. Nah, kada wajib haji dan umrah hanya seumur berapa? Hanya sekali. Nah, jadi kada, kewajiban haji dan umrah itu nang wajibnya hanya sekali dalam seumur hidup. Nah, itu. Nang dua tiga kali itu hukumnya sunat. Jadi pendapat kita Imam Syafi'i, bahaji dan baumrah itu hanya sekali dalam seumur hidup nang wajib. Nah, itu. Nah, wa qad yajibul hajju aksara min maratin idza kana nazran au qadaan. Terkadang wajib bahaji itu lebih daripada sekali apabila dinazarakan. Banajar. Umpamanya, apabila tanahku tu payu jar saini-saini, nah, ku tulak haji tahun ini, maka sudah haji dah. Nah, maka wajib pang tulak haji, inya banajar. Au qadaan, atau mangqada. Mangqada. Padahal tulak haji sudah, cuma kada umpat, apa, wukuf di Arafah. Nah, itu. Tulak haji nih, sakalinya kada tabuat batas Arafah di luar. Nah, maka sudah malam hari raya, nah, wajib pang dikada kena mau ada duitnya. Atau bibinian, kan tawaf ifadah tu hukumnya wajib kalo. Tawaf ifadah tuh, nang kita harus, nang kita wajib tawaf di antara 4 hari, hari 10, 11, 12, 13. Nah, dalam 4 hari itu kita harus ada wajib tawaf. Sakalinya bibinian ni datang bulan. Kada kawa tawaf di hari nang 4 hari nitu, maka wajib diqada. Nah, makanya guru-guru kami bahari tu, amun sudah tuntung tawaf hari raya tu, usahakan bawa bini ka Makkah untuk tawaf ifadah, niatan manyalamatakan bini kalau pina haid. Amun haid, kada kawa tawaf ifadah lagi. Tawaf wajib nintu. Apabila kada tawaf, kada dinamakan haji. Nah, amun tatinggal tawaf ifadah, nah, iyam qada. Nah, itu. Kama qala Syekh Musa bin Jabir, al-hajju fardun kadza umratu lam yajiyani fi yaumi ghaira maratin. Wa yajibul hajju fi mazhab Imam Syafi'i ala tarakhi la alal fauri, ay la ya'samu idza akharahu ma'al istita'ati, wa yakunu wajiban alal fauri fi halatin. Wajib bahaji pada mazhab Imam Syafi'i ala tarakhi, la alal fauri, bukan atas. Nah, jadi pendapat kita Imam Syafi'i, urang tulak haji itu boleh ja kaina-kaina. Duitnya ada sudah. Kaina aja. Nah, itu boleh aja. La alal fauri, bukan atas bersegera. Ai la ya'samu idza akharahu ma'al istita'ati, kada badosa apabila malambatakan beserta kuasa. Nah, ini duitnya ada sudah, awak sihat, jalannya lancar. Nah, kaina haja jar. Mahadangakan anu, anak punya lulus sakulah jadi nyaman baimbai. Nah, boleh aja. Tapi hati-hati pang, mun mati kena wajib am diqada. Anak-anak membayariakan kena, mahajiakan, atau duitnya hilang habis. Nah, wajib jua tu manuakan. Gitu. Nah, itu. Nah, jadi kita Imam Syafi'i kada wajib bersegera, boleh ja kaina-kaina, sekalipun sanggup sudah nih, istita'ah di sana tuh, duitnya ada, awak sihat, kasana kawa ja nyaman. Nah, boleh ja kaina-kaina. Wa yakunu wajiban alal fauri fi halatin, dan terkadang wajib bersegera fi halatin, pada beberapa hal. Pertama, idza kana qadaan. Nah, apabila urang tuh tahun tadi tulak haji kada sempat, kada umpat wukuf di Arafah atau kada tawaf ifadah. Nah, itu wajib diqada. Nah, tahun ini ada duitnya, nah, wajib bersegera tahun ini tulak. Kenapa? Karena mangqada. Au nazaran, nang kadua, atau inya banajar. Nah, itu bersegera, wajib bersegera. Itu. Nah, jadi menurut kita Imam Syafi'i kada wajib bersegera. Cuma ada empat macam nang wajib bersegera. Pertama mangqada, nang kadua dinajarakan. Nah, yang ketiga, idza khafal asba wa huwal maradu al mu'minu alladzi yamna'ul hajazi bi ikhbari tabibi as-siqati. Nang katiga, apabila inya takutan asba, asba ni jar kita apa ya? Pian ini jar dok, apa, garing muzminu, muzmini nang kaya urang stroke. Nah, yang managah daripada manggawi haji beserta habar dokter nang dipercaya. Nah, ini. Ujar dokter, nah, amun tahun ini kira-kira pian ni kawa aja lagi tulak haji, amun tahun kina kada jamin lagi kawa tulak haji, penyakit pian ini. Nah, wajib bersegera tahun ini. Amunnya ada duitnya nih, pokoknya duitnya ada. Nah, duitnya ada. Lalu ujar dokter, pian ni ada bisi penyakit, amun tahun ini kawa pian bahaji, penyakit pian nih. Nah, amun tahun kina kada dijamin lagi, nah, wajib tahun ini bersegera tulak haji, amunnya kawa tulak tah. Nah, itu. Tiga sudah. Yang keempat, idza khafal halaka an nafsihi au malihi, apabila takutnya akan binasa dirinya dan hartanya. Nah, ini. Nang keempat, wajib bersegera apabila takutannya akan binasa akan dirinya atau hartanya. Wajib bersegera, umpamanya, ya tadi, jar dokter, pian ni tahun ini pihak ulun pinanya babangat penyakit pian, tahun ini pinanya kawa aja begini tulak lagi, tahun kena kada kawa lagi pinanya. Nah, wajib tahun ini bersegera. Atau tahun ini pina berkurang-berkurang terus duitnya nah. Amun segera kawa aja tulak haji, amun tahun kena kada jamin lagi. Nah, wajib tahun ini tulak ini. Amunnya kawa toh. Amun kita ini kada kawa lagi sudah, kenapa? Batantu sudah ada nang 25 tahun. Nah, itu. Tapi nang penting nih niatnya dahulu daftar. Nah, itu. Daftar dahulu. Nah, amun pian meninggal, sudah daftar tuh meninggal, nah ada niat tuh pian dapatnya pahala haji. Amun kada ada mendaftar-daftar, duitnya ada aja nih, kada ada mendaftar-daftar, aku kaina aja mendaftar aja, kecuali nyaman berangkat aja. Pian meninggal kada dapat pahala haji kada itu. Amun pian mendaftar sudah, daftar wahini biar 10 tahun, pian menunggu 20 tahun, meninggal pian kada sampat, nah pahala niat pian dapat sudah. Amun kada mendaftar-daftar, kabila handak barang, kada ada niatan ngarannya tuh. Nah, itu. Jadi pian jangan takutan, kabila jua tulak aja. Penting ada duitnya tuh, daftar dulu. Pahalanya dapat ja pian. Pian menghadangi itu tuh. Nah, mun pian meninggal, nah itu pian pahala haji itu dapat pahalanya sudah. Pahala niat sudah. Itu. Amun kada mendaftar-daftar, pian duitnya, padahal duitnya banyak nih, mahadang kaina haja jar. Nah, pian kada dapat pahala itu. Ahkamul haji khamsatun. Bermula hukum haji itu ada lima. Pertama, fardu ainin, fardu ain. Wa huwal hujjatul Islam, yaitu adalah haji Islam. Ijtama'ati syurutu wajib haji. Apabila terhimpun segala syarat-syaratnya dan wajib haji. Nah, jadi apabila kita nih terhimpun segala syarat-syarat haji dan wajib-wajib haji, maka itu wajib kita tulak haji. Fardu ain ngarannya. Syarat-syaratnya nih. Napa? Bahaji balum, duitnya ada, sihat awak, nah, ongkos kita ada, tulak bulik ada, dan nang ditinggali ada jua. Nah, itu jangan tulak haji di rumah yang ada nang ditinggali itu kada boleh jua. Nah, itu anak umpamanya halus-halus masih nih, tinggalakan tulak haji, kada boleh jua. Kenapa? Anu, ikam nak aja, mama abah tulak haji, nah, ikam bisa bacari saurang, kada mau nih tuh. Anak halus-halus masih lagi. Nah, itu. Jadi tulak ongkosnya tulak ada, bulik ada. Nah, itu amun sakali tulak ja hanya buliknya kaina aja bacari sana, itu kada wajib. Itu. Ini kan syaratnya tuh kan, tulak ada ongkosnya, bulik ada. Nah, itu. Mun behutang pang nya, nah itu ngalih am sudah. Barisan tulak umrah, kadada, kenapa? Inya kan behutang. Nang ngaran bahaji baumrah tu wajib pabila sempurna syaratnya. Hutang kadada, nah itu. Pacang behutang, nah itu. Mun baarisan, nah, mun baarisan tu berarti ya baikhlas-ikhlas niat aja lagi. Nah, itu membantu jangan menghutangi, jangan behutang. Kenapa? Jangan behutang-hutang tah. Nah, itu. Kada ada duitnya napa-napa lagi, handak tulak umrah, tulak haji kada boleh nih tuh. Hutang ja handak tulak haji kada boleh. Hutang. Nah, jadi pabila sempurna syarat wajib haji, nah itu tuh tulak. Amun kada sempurna lagi, kada boleh. Ini. Jadi fardu ain dahulu, nang wajib dahulu. Jadi sekali haji pertama tu fardu ain ngarannya. Nah, itu. Apabila sempurna segala syarat dan segala syarat wajib haji. Ongkos tulak ada, bulik ada. Nah, itu. Lain nang kaya kisah di Martapura bahari, Guru Jahari tu, Guru Jahari sidin lucu, tapi sidin tu kuat jua. Aku sidin tahun ini handak tulak haji, handak sidin. Duitnya kadada lagi. Jadi mandangar sidin handak tulak haji, bailangan ai urang. Nah, itu. Hilang. Kena masing-masingannya manjulungi amplop. Tapi pintar jua sidin. Jadi siapa manjulungi sidin, tulis sidin, ngaran si anu, si anu, si anu. Nah, alhamdulillah, sakali sidin baucap itu urang bailang, cukup sidin tulak haji, duit barian urang tadi. Nah, itu. Tapi tulis sidin, sidin, pabila kada cukup, kubulikakan jar sidin. Nah, itu. Jar urang kadada jar nang kaluarga sidin, maka pian kada, nang ada handak, boleh jua sidin handak tulak haji, handak ja pang sidin. Aku sidin tahun ini handak tulak haji, bujur jar sidin jua, handak tulak haji pang. Bukan nang handak ja pang sidin. Itu. Tapi nang ngaran Guru Jahari itu dasar, Allah yarham jar guru-guru bahari itu lucu sidin tu, tapi urangnya anu jua. Ini makanya terkenal bahari di Darussalam tu guru nang kada kawa dilawan sudah, napa sidin lucu urangnya. Lucu tapi bujur sidin. Jadi kisahnya nih, kisah Guru Jahari, nang lucu Jahari nih. Kaya apa pian kawitan Guru Halil tu nah, Guru Salim Ma'ruf tu, sidin tu tegas, kada pati pangurihingan, dapatnya Guru Jahari. Takurihing tatawa sidin. Jadi jar, datang Guru Jahari ini basampida. Mambawa karung. Jadi jar Guru Salim, mani Guru Jahari, "Guru Jahari, napa dibawa?" "Karung, Guru ai." "Apa ditukar?" "Gumbili." Itu. "Siapa nang manyuruh?" jar sidin. "Nang manyuruh siapa nih?" "Nang bisa menghidupkan dan mematiakan." Itu. Jadi jar Guru Salim, "Napa tu kisahnya nih?" Jadi jar Guru Jahari, "Amun ulun padahkan, Allah Ta'ala bujur jar sidin, nang bisa mahidupakan dan mamatiakan, ya kalo?" "Bisa jua, Guru ai," jar, "bini ulun." "Kanapa?" "Nang bisa mahidupkan dan mamatiakan." Tatawa Guru Salim salajur. Itu. Kaya apa? Guru Salim tu tegas, tatawa dapatnya Guru Jahari tu. Lucu, bujur, jawaban sidin tu bujur. Nah, itu. Kisah lucu sidin, lucu tapi sesuai mangana urangnya alim, bisa alim pang, itu sidinnya. Itu. Ya, nang kisah Guru Saruanan di Pasayangan, Guru Jahari ni, hari hujan. Jadi takumpulan guru-guru nih, bapayung, Guru Sakumpul turun jua lagi di karaton bapayung. Guru Jahari turun jua. Sakali bulik, nah, kadada payung Guru Sakumpul, Guru Sakumpul masih di karaton, kadada payung sidin. Cari-cari, sakalinya payung Guru Jahari nah ada. Nah, jar guru, jar ampun rumah, "Ni payung Guru Jahari, Guru, nah ada, payung pian kadada." Kira berarti tapahurup nih, sidin salah bawa nih. "Ya apa, Guru?" jar, "hurupakan kah?" "Kada," jar sidin, jar guru di karaton. "Anu, kena aku salajur bulik aja mahurupakan nih." Sakalinya napa nah? Sakali sampai di halaman rumah Guru Sakumpul nih, kayanya Guru Jaharinya mahadangi sudah, "Sengaja, sengaja," jar sidin. "Amun ku baistilah," jar sidin, "kusuruh ikam ka rumah, ikam kada harapan datang. Mun kubawa payung ikam, ikam pasti mahurupakan kena ka sini." Nah, itu Guru Jahari itu. Nah, itu. Jawaban sidin tu nang alim lah, pintar pulang, mangana banar. Nah, itu. Itu Guru Jahari ngarannya sidin, Martapura terkenal. Nah, itu. Jadi kisahnya ujian tuh, sidin lihatakan aja. Sidin bah buka apa, imbah bagi soal, buah sidin makan wadai guring. Nah, itu. Pangawas datang, jadi jar Guru Salim, "Kenapa Guru maka dilihatakan nya membuka?" Jadi jar Guru Jahari, "Guru ai, amunnya napa ngarannya nih, nang ngarannya membuka tuh berarti tandanya bungul tuh," jar sidin, "jakanya pintarnya kada membuka sidin." Nah, itu. Itu Allah yarham Guru Jahari itu alim, alim nih, pintar gitu. Di sini kena bisa barangkali inya harat pada aku jar sidin. Kenapa? Kena kadang-kadang sidinnya datang ampat buah bini, alhamdulillah aku lagi sidin. Nah, itu. Itu Guru Jahari ngarannya tuh, jar sidin. "Ku tahun ini handak tulak haji," jar. Nah, itu. Nang sampai-sampai Guru Husin Kadri itu pian jar, Guru Husin Kadri itu sidin saking manjaganya tuh kada bisa tatawa tuh kada bisa, palingan takurihing dapatnya Guru Jahri tatawa sidinan. Tapi sidin alim bujur banget, Allah yarham itu. Bahari Guru Jahri jangan di Martapura tuh meninggal mau sudah. Nah, itu. Jadi jar guru, arwah Guru Ruyani, Guru Jahri itu sampai-sampai handak meninggal ya tuh balulucu aja lagi kan. Diilangi Guru Ruyani, jadi jar Guru Ruyani, almarhum Guru Ruyani, "Assalamualaikum Guru." "Waalaikumsalam. Apa pian Guru Jahri garing kah?" "Inggih Guru ai," jar. "Awak ulun kurus nah," jar. "Janggut ulun ja nang bapanjang kada sing handapan." Nah, itu sidin saking itu rami banar pang kisah Guru Jahri itu, guru-guru ngisahakan. Nah, itu. Nah, jadi tulak haji itu fardu ain sakali seumur hidup apabila sempurna syarat-syarat haji. Kena ada syarat-syaratnya itu. Yang kedua, fardu kifayah. Kahajatil ihya Ka'bah kulla sanatin. Tulak haji tiap tahun tuh fardu kifayah aja lagi. Nah, itu. Tiap tahun. Ini pulang fardu bisa asal bisa menjaga, amun kada bisa menjaga pahalanya bisa hilang. Nah, itu. Yang ketiga sunnatun, itu sunat. Kahajati sibyan wa abid, itu seperti haji kakanakan dan seorang budak. Nah, itu apa, sunat haja kakanakan tuh, kada wajib lagi inya bahaji. Nang kada balig tuh. Nah, umur umpamanya kanak-kanak 5 tahun, 6 tahun tuh sunat aja hanya, dan abid hamba. Yang sebelah lagi, wal hajjul qadiri alal masyi min aqsari min safati marhalataini min Makkatah, itu sunat urang, sunat jua nih, urang nang kuasa bajalan daripada, labih daripada dua marhalah daripada Makkah, bajalan, bajalan nih sunat aja. Banyak dua marhalah tuh umpamanya kurang lebih 80 kilo tuh. Jadi mulainya di rumah inya tuh ke Makkah tuh bajalan aja, tuh sunat hukumnya. Nah, kada wajib tuh. Nah, yang keempat, makruh hukumnya, seperti kama iza khafa au syaka fi hilaki wa kahajatil fakiri allazi ya'tamidu ala su'alin nasi. Itu. Nang ketiga, makruh apabila takutan atau ragu-ragu pada binasa. Mun aku tulak haji ni nah, takutan ku pina binasa napa kah di Makkah sana tuh. Nah, itu makruh hukumnya. Nah, atawa urang fakir bahaji, baistilah maminta-minta duitnya, minta duit nih, bapintaan, tulak haji bapintaan, nah, makruh hukumnya. Nah, itu. Naik, "Assalamualaikum, nya napa jua lah, minta duit nah, anu kada cukup tulak haji," nah, makruh hukumnya, kada wajib. Nah, itu. Mau pang sekolah tabuat di sini urang nang baarisan tuh sekolah. Nah, ini. Nah. Yang kelima, haramun, hukumnya haram. Kahaji mar'ati biduni mahramin iza lam ta'man ala nafsi au hajjaha biduni izni zaujiha kadzalika iza tayaqana darara. Nang kalima, haram hukumnya seperti bahaji seorang perempuan dengan ketiadaan muhrimnya. Kada ada bamuharam. Atau tiada aman atas dirinya, atau bahaji dengan ketiadaan izin lakinya. Nah, ini kada beizin, haram hukumnya. Seperti itu apabila yakin itu yakin mudarat. Gitu. Nah, pacangan mudarat di sana, nah, kada pun haram hukumnya. Nah, itu. Kita ini tulak haji, pacangannya mudarat di sana. Nah, itu hukumnya haram. Nah, itu. Makanya nih, orang tulak haji itu istitaah tuh. Istitaah tuh ongkosnya sanggup, fisiknya sanggup. Nah, itu. Amun udah garing tadahulu sudah, nah, kada wajib lagi tulak haji, badal hajinya sudah. Nah, itu. Nya dua, nya haji, haji itu boleh orang badal haji sekalipun orangnya masih hidup. Amun sambahyang kada boleh kita kadaakan, orangnya masih hidup, kada boleh. Amun haji boleh sekali. Kenapa? Orangnya garing. Nah, itu. Nah, itu. Maratibul haji min haitsu syurut khamsatun. Ini martabat haji daripada segi syarat-syarat itu ada lima. Ini panjang, yang banyak pian kisahnya ini. Nah, itu. Mudah-mudahan lah kita membaca bab haji nang ini, mudahan kita nih diberikan Allah Ta'ala keluasan, kawa jua tu tulak haji. Orang-orang bahari jar kisah tuh, kada talihat napa-napa lagi tuh, bahimat baca bab haji. Alhamdulillah ada aja rezekinya tuh. Nah, itu. Nang aneh ni wahini napa? Tulak haji situ saini, ilmunya kadada, bapaknya kena sama nyaman haji sana jar, kada kawa. Ungkusnya larang. Mun tulak haji luput kisahnya. Nah, itu nang pernah kejadian apa, anu, sa'i mulai di, orang mulai di Safa, kalau ka Marwah nih mulai di Marwah ka Safa, tapaling. Nah, itu maka sudah tahalul pulangan, kaya apa kisahnya? Nah, itu. Nah, itu. Nah, jadi tulak haji ini hukumnya wajib amunnya istita'ah. Nah, itu kenapa? Karena itu syarat rukunnya ada di situ, dan pulang kan di situ bermacam-macam nih kita nih, jangan ada sampai garitik hati macam-macam situ kabul. Nah, itu. Dan di sana tuh banyak harus bisa menjaga nang bedosa macam-macam tuh. Nah, itu di antara guru kami pian almarhum Guru Jarkasi tuha di Martapura tuh, sidin saking menjaganya bahaji tuh, kada handak manggawi nang bedosa macam-macam tuh, sidin kehilangan sandal di Masjidil Haram, kada memakai sandal nang ada di situ. Sidin bulik ka apa, ka gedung, hakun bangkak batis sidin bajalan di aspal, kada memakai sandal nang banyak tahambur di sana. Mun orang kada paham, pakai-pakai aja sudah. Apa sidin kada mau itu. Jadi, inilah Al-Fatihah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa'fu anna ya karim, wa'fu anna ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma ij'alna, Allahumma yassir lana akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana sihan karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allah.